Ito nila kayari sila tayo. Mapag-challenge na sila. Itlog kung sino makabuka. Meg! Ay pa-challenge ko tayo sa inyo. Ano pa challenge, Meg? Kung sino makabuka ka itlog, paliam mo lang namin go ang itlog. Amon talang Sige, no. Mega. Sige, Kung sino makabuka, gaan go 500. Pero amo lang na yung ano ang itlog. Money down na. Tagid, Meg. Aro eh. Diba? Pakita ba? Mega. Aryo. Kaguli. 500 din mega, 500. Hindi, Meg. Go. Oo. Kukuha mo, tipon ka mo na, Meg. Tipon ka mo. Tagay sa isa, tipon ka mo, palibot ka mo kung sino maka... Ikaw, Meg, may intra ka, Meg? May intra ka? Tipon din, Meg, kung sino makabuka. Ano? Isipan ta sa... Kung hindi ka buka, isipan ta sa ano sa... Ako na. Ay, ikaw na, Mega. Una. Mega. Sige na. Pulo lang ka segundo, ah. Di ka kami go. Isa, Sugod na. 2, 3, 4, 5, 6, Meg. Sige, Meg. 7, Kasama, Meg. 8, Meg. 9, Ako na, Meg. 10, away. May chance. Ikaw naman, Meg. Be, paano ginabi? Sige, Meg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 1
walo, siyam, pulo. Ako blamig pero sa ato. Kay Japon, kay Japon. Sado, puro amantikal. Huwag ka man. Isa, dua, tatlo, apat, lima, anom, pito, wala. Way Japon. Aring kwarta, sino makabuka? Okay, Meg. Hindi na, Meg. Sorry, di na. Isa, dua, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, pulo. Way Japon. Sa Meg. Paano, Meg? Dapat buta mo si Didre, Meg. Oo, sige, Meg. Be, Meg. Tawa kami ka. Kasama mo nga Didre, Meg. Sige, Meg. Sige, Meg. Isa. O, sige na, Play. Isa, dua, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, pulo. Way Japon. Aray ka ng grupo. Dre, bungko diyo na. No, kay base kay persahan mo na yakaron yan, ano. Sipan. Isa, dua, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam. Nagawa tayo mo, Ekman. Pulo. Nalo. Ay na. Sige na. Ano na mo, Ekman? Hindi man to yung tsakto. Pumag ka.